daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on lävele iga nädala podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . tervist . ja Allan . tšau . Te kuulete , vaatate saadet numbriga 383 . on olnud pikk ja väsitav teekond selle numbrini , sellepärast lähebki sassi vahel . jah , ja täna on ka minu meelest juba sellel nädalal on siuke pikk ja väsitav olnud , et nagu . ja täna on alles teisipäev . jah , mõtlen sama teemat . Teie jaoks on neljapäev , teie jaoks on võib-olla tõesti pikk ja väsitav nädal juba olnud . Neli päeva . aga noh , kuidas kellelegi . raske on . Et see pikk ja väsitav teekond kiiremini läbi saaks , siis võtame kohe kommentaarid ette . email , mitte üks , aga kaks . Alustame Taneli kirjast . tere taas , kutid . Irv , mis toimub ? küsisin Andrilt kõigest , mis kaardi ta ostis , mitte midagi spetsiifilist . reageering oli täpselt selline , nagu esimesel kohtingul naine küsib mehelt , kuhu sa mu sööma viid . Andri , oot , ma võtan telo välja . see oli kõigest lihtne küsimus ju , oleks võinud lihtsalt vastata näiteks 3060 ja kõik lihtne . Aga toon endale listi ka siis välja , mis võiks veel aasta lõpus ilmuda . Esimesel kohal on siis Tanelil The Callisto Protocol , see on see Dead Space'i laadne õudukas . Marvel's Midnight Suns , hea valik , kahjuks lükati see edasi , kohe räägime sellest . Ning Gotham Knights , lootes , et ehk on hea . Oli tore saade , jätkake samas vaimus . miks keegi ei vasta midagi minu voodipesu küsimusele ? me jõuame siin . jah , ära ole kärsitu . ära ole kärsitu , ja , ja täiesti . oota , ma võtan telefoni välja Henry saatis lisaks sisukorrale seekord ka pikema kirja . oh , see on tõesti , või see on terve sisukord või see on kiri või ? ei , see on kiri . sisukord , sisukord oli eraldi meilis . raamatukirjutaja on ta meile . kaks eraldi meili . Ragnar tegi seda uuesti . ma tean , et Game of Thrones on juba igivana sari ja pole kindel , kas spoileri hoiatuse reegel sellele veel kehtib , aga see , kuidas Ragnar hakkas tublisti sellele spoilereid loopima , oli sõge . Ise olen just praegu sarjaga 7. hooaja juures ja mul läks kõhust õõnsaks . põhimõtteliselt sarja lõpp sai ikkagi ära räägitud . pikka vimma ei pea , aga nukker sellegipoolest . jah , Ragnari puhul tuleb arvestada , et üks sõrm võib juba eos kõrvas olla ja teine nagu lähedale paned kohe niimoodi . isegi kui ta nagu ütleb , et ma ei spoilerda midagi , siis on nagu lihtsalt räägib kogu loo ära , et . See on Ragnar , noh , selles mõttes , et kuna ta on hariduselt stsenarist , siis talle meeldib jutustada lugusid ja miks ta ei ole selles valdkonnas igapäevaselt tööl , on sellepärast , et ta spoilerdab liiga palju sa alustad stsenaariumit ja sa mõtled , oi , ma panen siia lõppu sellise twisti ja siis räägid kohe alguses ära , mis twist ei suuda tagasi ennast hoida selles suhtes , aga mõtle , kui sa peaksid Ragnariga kinno minema ja ta on varasemalt seda filmi näinud , et milline kinoelamus see oleks , ta ilmselt suudaks esimese viie minutiga kogu filmi ära spoilida . sa kino ukse ees pöörad tagasi lihtsalt , sa põhimõtteliselt ostad popkorni ja jalutad välja sellega sealt kinost . ma arvan , et ta ootab , kuniks sa ostad pileti ära ja siis hakkab jutustama . see on siuke ultimate . sul ühes käes on kummikarud , teises käes on popkorn , seljakotis on teisest kohast kaasa ostetud õlu ja siis mõtled , et jah , ma tegelikult tahtsingi neid kodus süüa . aga jätkame . Muidu multiversus minu arust on maru hea otseselt competitive võtmesmäng . viimasel ajal vist polegi nii konkreetselt 1v1 mäng ilmunud . Tuleb muidugi arvestada , et mäng on open beta's hetkel ja seda on väga hästi näha katkeste hitbox'ide ja rubberbandimise näol . Kõige suurem hitbox'i porno toimub Finni tegelasega . tema hitbox'id on hetkel nii pagana võõvastavad , et kui Finn vastaseks satub , siis lahkun laadimisekraani ajal . Vastasel juhul võiksin niisama hästi juba kesklinna trammidega sõita ja seal siis pompsude , kes sulle nagu muuseas pokki peale kallavad nagu kastaks peenart , või eks ta siis adidressides tiirekate kätte oma ajurakke kaotada . Need liinid on vahel nagu reaalsed ühiskonnavabad alad , eirates fakti , et me elame ühiskonnas . Vähemalt saan siis aga Eesti kultuuri rüpes end tunda . sellest sai kuidagi kesklinna trammide pihta miniatuurne vihakõne , aga multiversuse lõpetuseks , kui nad eemaldavad kõik praegused kuhjuvad pisivead , siis on sellel jumet piisavalt , et pikemaks ajaks mänguskeenele jääda . Selle kasuks räägib ka asjaolu , et antud tegelastega pole Smash Bros stiilis mängu veel kogeda saanud ühegi teise mänguna . lisaks sellele on võitlus seal suhteliselt sujuv . Sujuvaks teeb selle blokkimise mehaanika kaotamine ja rõhk on hoopis põiklemisel , mis teeb võitluse vägagi liikuvaks . Ta mainis , et 1v1 . Jah , kui te samades punktides saates ka rääkisite , siis pole mõtet saates kommentaari ette lugeda , sama juttu uuesti üle heietada . ma skip isin teie multiversus jutu igaks juhuks , et rohkem metsikuid spoilereid poleks .
aga õnneks ei rääkinud nendest asjadest. Ma vaatasin Evo 2-2 turniiri. Multiversu ja oma. Ma vaatasin finaali, ma ei saanud mitte siit tegeru. Jaa, ma vaatasin tehnilist lahendus, kui sa seda tegid. Ma sain aru. Lihtne on. Ma üritasin jälgida, aga kõik oli selline kaal. Aga sa smashis saad aru või? Ma arvan, et me jõuame sinna ka, kui ma räägin multiversusest natukene hiljem veel. Iga tahes, liigume edasi järgmise platformi peale. Kas te oskate arvata, mis see on? Ma juba nägin ära. Allan, kas oskate arvata, mis see on? Platform. Jah. Nagu... Kus tuleb? Kus võib meile sõnumeid tulla? Õige vastus, Twitter tõepoolest. Jah, ei olnudki Tinder see ei olnud Tinder, jah. Ma just tahtsin küsida, kas Tinder, kuna sa niimoodi küsisid ja et äkki sa etsid nagu mingi sükse väikse maasika kuskile, et nagu dokumenti seda ei pane, siis aga okei, Twitter on ka okei. Mis siis saaks, kui me Leveri teeks oma Tinderi kanta? Ei tea. Et nagu OnlyFansiga ei saanud hakka, mis teeme Tinderi. Kunagi keegi saates mulle pildi, kuidas keegi oli enda Tinderi avafotoks pannud minu säutsu. Anyhow, Hanna kirjutas, wait, miks voodipesu on miski, mida on vaja andestada? Võibolla mingi suvalise FIFA mängu oma tekitaks küsimusi veits. See on õige vastus, ma kiidan seda vastus. FIFA 98 voodi pesu, aga sul on siia maani seal kasutatud. Eks siis nende linade vahele ei runita. Jah. need linad võetakse välja ainult erilisteks puhkudeks. Need linad lõpetavad seal kuskil metalltünnis leek. Ma arvan, et kui sa viiksid tütarlaps enda poole, siis ta näeb FIFA 98 linu, siis tema mõneks küll nüüd tünnis põlema. Oi, Jeesus Kristus, aga ei, väga tore oli näha Twitteris kommentaari. Ma mõtlen praegu pingsalt mingi comebacki sellele, aga ma ei suuda välja mõelda. Ei, mina kiidan selle vastuse heaks, see on väga hea vastus. See on tõesti, jah. Anyhow. Liigume YouTube'i Smells Like Racing kirjutas. Tõenäoliselt ei tule GTA 6, tuleb reboot GTA Ameerika, kus multiplayer ja single player on samas maailmas, always online. Maailma uuendamisel saavad uuendusega single player mängijad. Arvan, et tuleb online co-op, sulgudes mitte split screen. Single player puhul lihtsalt valid kumma tegelesega mängida, teispoolt mängib arvuti. Projekt venib, sest üritavad teha teistmoodi. Meil oleks nagu oma insider praegu. Jah, ma kusjuures mõtlesin ka, et tegelikult kõik need asjad, mis ma olen lugenud, suht vihjavad sellele, aga see, et reboot tuleb, see on nagu huvitav teooria. See on huvitav teooria tõesti, jah. See on kuidagi väga detailselt on nagu ka, et... See mu onu töötab Rockstaris. Käisin taga eile saunas. GTA Ameerika oleks päris huvitav pealkirjaga. GTA 6 on natuke liiga mahlane, ma arvan, et GTA on selline seere, kus sa saad julgelt panna numbreid, mitte mingid alapealkirjad. Aga kui sa oleks GTA Ameerika ja siis selle põhilooks on see This is America. Jah, see oleks... See oleks ka vouk. Väga vouk oleks see. Aga hea, eks näis. Eks näis, mis sellest saab. Ja Discordis Donissim kirjutas see Kotori remake demo olevat nii all arvestust olnud, et Embracer võttis püksirihma kasutusele. Ehk siis spänkis arendajad. Hakkas eelarvet tõmbama koomale, et kõigi läksid kõhud nii tühjaks, et oli püksirihma kasutada, muidugi kui püksid maha. Yes. Ja keegi taha ju videomängutööstuses seksuaalset ahistamist. Lisab veel, muidu Quintel on veidi proovinud, aga Thronebaker oli nii lahe, et vist tuleb ikka see Rogue Mage ka ära osta. Ning lisaks, muide need multiversuse proovi, et kas see knockouti ümbersuunamine teil töötas, läs õnnestus, ma ei saanud vähemalt tutorialis sellele kuidagi pihta. Sul õnnestus, sa kirjutsid sinna. Ehk siis see on see, et sa saad siin lõiakse sellest platformi pealt minema, aga sa saad natuke enda lööki või ennast suunata, et sa ei lendaks täielikult välja sealt ekraanilt või jääksid sinna sisse. Ma tahaks öelda, et mul õnnestus. See oli seal advanced tutorial. Ai, siis ei. Ma läksin ka, mul oli täpselt sama teema, minu arust need tutorialid ei ole eriti head või nagu... Need on kuidagi
väga spetsiifilisi asju nõudvad sel juhul. Ma proovisin ka seda suunata, ei saanud. Ütles, et hoia vasakule alla, hoidsin igat pidi ja kuridi igakord lendasin välja sealt ekraanilt. Mina tahaks selle kohta öelda, et elu õpetab. Ja siis seal on lisaks sellele on advanced tutorial ka see õpetus, mis tutvustab sulle seda, et mida rohkem sa ühte liigutust kasutad, seda vähem selle nagu lõpuks vastasele mõju avaldab. Mm-hmm. Ja siis mäng palub sul selle näiteks lüüa vastast mingi teatud arv kordi, aga peale kolmadat korda kukub ta areenilt ise välja ja siis nagu see resetib vaikselt. Ja siis ma ei saanudki pihta, et how the fuck do I do that? No tahandame kõik selle peale, et tegemist on betaga veel. Et yeah. Ma arvan, et tutorial on ka katki. Mind häirib lihtsalt see, et mul kogu aeg igakord lähen sisse menüüs on need punased hüüumärgid, mis ütlevad, et mul on advanced tutorial tegemata. Ah. Ma ei saa neid teha, sest nad on katki. Mm-hmm. Selle kohta öeldakse haigus. Jah. Raasel kirjutas mul siuke kahtlane tunne, et Embracer veits liiga ogaraks läinud oma omandamistega ning nüüd alles hakkavad need probleemid ilnevad, et on ikka väga raske manageerida seda kasumlikult. Ja võibolla tõesti suur tükk ajab suulõhki. Mm-hmm. Loolaid kirjutas, et Fallouti sinised sipukad on igati aus pijama ning piisavalt põnev inimene kannab igasuguse voldipesu auga välja. Huvitav, kas sinna kuulub ka FIFA-ma? Ei. Nagu voodipesu kannab välja, see on nagu mingi larpihe, et tõmbab nagu seda voodipesu ümber ja siis jookseb kuskil aasa peal ringi mingi mõõh käes. Mm-hmm. Nii see käibki, Andri. Jah. Kas ma olen elanud valest taaskord, jah? Kas sai keegi maja taga larpimas? Korvpalli väljakul... Kas saad larpida LeBron Jamesina multiversuse tegelane ikkagi? Jah. Tõmbad selle multiversuse voodipesu endale ümber. Ei, sul on Space Jam, see Toon Squad. Jaa. Selle voodipesu isegi saab nii, et... Mm-hmm. Oi, blin. Ja Fibconto on jälle jätnud terve para ja portsu kommentaar. Valime neist mõned näiteks selle, et alasti magada on ainuke viis magada. Nõus, 100%. Kui just väga ebakaine ei ole sellise staadiumis võib kõiges magata nõus 100% aga kui sa külmal talvel õue magama, et sa siis pead ka paljaks võtma ennast ei ole eest siis jah, pigem vahet ei ole enam, mis sa võtad kui ma proovin praegu meenuta, siis ma minu mõelest on film kontega ise ka mingi väga imelikesse kohtadesse magama jään, nii et nagu selles mõttes ma saan täitsa aru, millest räägib meil on isiklikud kokkupuuted sellega oi Jeesus Kristus naiskarakterine ja mängimise kohta mõnedes mängudes on hitboxid kas või ainult visuaalselt väiksemad, mis PvP's võiks väga kasulik olla plus siis kõik see, mida Andri mainis kannikate kohta vist ma arvan, et kannikate kohta kes jõuta ja muud jutud need oli kommentaarid sel nädalal jätke neid ikka igale poole podcast at level1.ee Facebook, YouTube, Discord Twitter ja kõik muud toredad kohad täpselt nii räägime mängudest välja arvatud Andri, kes ei mängi mäng Outcast. Ma ei ütle seda, mis ma saate alguses ütles ma arvan, et Sten lõikab selle musta saatesse nii et sealt saate näha Jah. Iga tahes alustan ise olen mänginud sellist asja nagu Marvel Spider-Man mäng, mis on ilmunud nii PlayStation 4 kui PlayStation 5 peal ja nüüd on olemas ka PC peal ja mina olen mänginud seda PC peal Kuidas su arvuti hakkama sai? Ei saa. Sa mängisid oma tööläpaka peal seda või? Ei, ma mängisin selle koduarvuti peal, aga... Siia maani ma ei saa aru. Ma ei saa sellest aru, kuidas see ei jookse sul. Sest mälu on vähe. Mm. See... Andri, anna Stenile üks mälupulk. Lasta paneb endale 8 giga, semel 16 giga. Jaa, sest see on ainukene asi, mis mul nagu tõeliselt kooma tõmbab asjad, et nagu teiste asjadega veel pigistaks rohkem välja, aga 8 giga on ainuke piir, mis on... No.
Ainuke asi seal miinimum requirementides. Mõtlen praegu, et mul laua arvutil on 8 mälu seda rammi pulka, aga ma ei suuda praegu meenutada, mitmes need on. Mul on need 8 tükki seal. Stenil on ilmselt ainult üks. Andrile mingi korjad 1000 giga mälu lihtsalt. Ma pigem peaks nagu siin kohal ütlema seda, et kui nagu Ragnar on meil elitist, siis sina oled nagu kõige kannatlikum inimene. Jaa, sellepärast, et ma mängisin seda Marvel Spider-Mani PC peal umbes 10 tundi. Ja see on nii hea mäng, et ma lihtsalt venitan ennast läbi. Nutan ja mängid. Kui ma olen selle avatud maailmas, siis no ikka aegajalt korralikult jonksutab ja eriti kui sa vaatad kuskile kaugel, oled kuskile eriti kõrgel, vaatad tervet seda linna, siis PC lihtsalt ägab. Aga muidu on tore. Kui paigal seisaks, siis oleks pilt ka väga ilus. Mm. Seda kõik siis jääb paigal, jah? Jah. Mitte viski ei liigu. aga siin kohal tasub ka ära mainida, et see Spider-Man on Steam Deck verified juba. Jah, see on ka positiivne. Ma arvan, et kui kunagi selle aasta numbri sees peaks veel juhtuma, et mu Steam Deck kohal jõuab, siis Marvel Spider-Man on üks esimestest asjadest, mis seal tööle. Aga sellegas me oleme, teeme siis selgeks asjaolu, et Steni laua arvuti on kehvem kui Steam Deck. On jõudnud kätte see ajajärk, kus ma ei saa enam panna mänge tööle nii sama, vaid peab ikka hakkama reaalselt jälgima ka, kas nad lähevad tööle. Ei, selles suhtes, noh, nii palju kui sa enda nagu arvuti neid spekke näitasid ja ütlesid, et see tegelikult on veel okei arvuti. Noh, lihtsalt rammi on vähe. See arvuti on nii üks minu vanadest laua arvutitest. Jaa, ikkagi 7. generatsiooni i5 on nagu piisavalt okei prose ja see 980 Ti ka, et noh, mingid siuksed nagu PlayStation 4 aegsed mängud ja need võiks ikkagi nagu vabalt saada ära mängida. Aga mul on PS5 oma. Aga mul vist on vahepeal minu mõelest 3 erinevat lauaarvutit olnud peale seda. Jah. See on, ütleb nii mõndagi. Jah, täpselt. See näitab ka, kui palju ma arvutiga mängin. Ei, see pigem näitab seda, kui kehvad on Andri arvuti tihendid. Andri mõtleb praegu teinu üle järel. Sellega seosum tuli meelda, et mu tellitud uus ema plaat jõudis kohale ja tegelikult ammu juba. Peaks selle laskuma esinesse panna. Võibolla tõesti, jah. Aga jah, ma arvan, Spider-Man kõigil, kellel on rohkem mälu kui minul, siis ma arvan, et see on selline no-brainer, eriti kui pole kunagi varem selle mänguga kokku puutunud PC-il lausa kohustuslikt sel Oota, ma sel küsin korra üle, et kas sellel PC-variantil on nüüd see Peter Parker, kes on PS5 peal, eks? Jaa, see on PS5, põhimõtteliselt PS5 port, see on sama mäng, mis PS5 peal. Ja sellega seonduvalt on sinna jõudnud ka üksikud PlayStation 5 vead, seal oli PS5 peal, ma mäletan, oli selline sama case oli, et kui sa seal linna peal möllad on ju, teed mingid neid kõrval asju ala, takistad mingid päite poodi röövimast, siis tulevad politseinikud ja räägivad sinuga ja siis ämblik mees vastab neile, siis poole lause pealt lihtsalt katib ära selle, jääb vait ja PC-il oli paar korda sama juhtumit, aga seal on nagu tunduvalt vähem seda juhtunud, nii et ju siis natukenegi said sellele jälile. Ehk siis tegelikult, kellel on ka RTX videokaardid, siis nad peaks saama raytracingu, mis on tuus. Jah, raytracing on tuus. Sellel on hästi palju sellised kellasid ja vilesid. DualSense tugi on ka kus juures olemas, nii et kui on olemas PlayStation 5 pult, siis saab mängida PlayStation 5 olnud arvuti mängu. Hästi lahe. Äge on. Ja tasub puldiga mängida küll sellepärast, et seal on need mängib nende triggeritega ja väriseb mõnuselt. Kas see PlayStation 5 pult niisema saakub praegu arvuti lühendada? Steami tugi peaks nüüd koos sellega kohale jõudma või kohale jõudmas kohe? Sest mina olen mis läbi juhtme ühendada, aga mõtlen, kas ilma juhtme, et ta lihtsalt Bluetoothiga ühendada ära ja peaks juba töötama. Ideaalis, jah. Ideaalis, jah. Seda
ja me üle kontrollime. Saate jooksul või siis keegi kommentaarides, kommentaarides märgib. Igades Marvel Spider-Man PC peal mina soovitan. Ja multiversest olen ka natukene rohkem mänginud. Ma olen jõudnud järendusele, et see on piisavalt hea mäng, et seda nädalas mitu korda tööle panna. Piisavalt hea mäng, et mõelda selle peale, et võibolla kunagi raha maksta sellest. Aga mitte nii hea mäng, et ma juba oleks maksnud sellest. Aga siis on üks lükati edasi, on ja? Jah. Ja, aga praegu palju sul need tegelasi hetkel on lahti? Lahti on sul neli tegelast. See rotatsioon on neli tegelast. Ma ei mäleta, mis kas oli mingi nädal või kaks või kuu või mis iganes. Mm-hmm. See, mingi teatud ajaperiood, plus siis veel Wonder Woman, kelle sa saad lahti lukustada yeah. peale tutorial läbi. Mis yeah. teeks siis sul on viis tegelast kokku konstantselt kasutuses. Aga kui sa ostad neli tükki on roteeruvad. Aga kui sa maksad praegu raha, kas sa siis saad kõik tegelased korraga lahti või? Ma ei mäleta Founders Pack või mis iganes mingi 40 eurts või midagi siukest yeah. on ju. Seal on neid tokeneid piisavalt ja et sa saad need lahti, mis sul praegu mängus on. Okei, okay, siis sa põhimõtteliselt saad tekitada olukorra, kus sa kõik tegelased, kes hetkel olemas on ka lahti. Yeah. Ja plus siis, kui see season tuleb, siis on niiku nii teine teema. Yeah. Ja seal on mingi, ma ei tea, mingi 100 eurtsine pakkumine, kus sa saad mingi 30 karakteri tokenit. Mm-hmm. Mis tähendab, et sinna tuleb veel reitsilt tegeles juurde. Mm-hmm. Ja ma lihtsalt nagu mõtlen selle mängu ja mängutöö kontekstis, et kuidas teha selle turniiri niimoodi, et mängutöö eelarvest üle 10% ei läheks seda mängumasinata alla. Kui nagu 100 eurikaupa neid sinna nagu mäe ostma hakata, siis nagu ei aitäh. Veits läheb, jah. Ja, aga ma juba saatsin mingisugusele Saksamaa PR-agentuurile kirja, kes selle mänguga tegeleb. Et mm-hmm. palun võimaldage meile turniiri kontosid, tahame mängutööl seda teha. See võib olla täitsa tore. Nüüd on nagu rohkem saanud süveneda sellesse. Mul on peamiselt mänginud seda 2-2. Seal on võimalik ka 1-1 ja kahekesi bottide vastu ja mis iganes veel free for all nelja mängiga. Aga nagu see 2-2 on kõige põnev. Ma ei ole nagu liiga palju süvenenud sellesse sünergiasse, mis karakterite vahel peaks olema, aga ma olen piisavalt tähelepanelikult olnud, et tegelaste perke oma vahel sobitada. Okay. Ehk siis seal on see teema, et sul on mingi neli perki on valida mm-hmm. ja kui mõlemad valite sama perki, siis selle mõju tuubeldatakse põhimõtteliselt, et sa saad stackida seda taala, et kui sul on see perk kasutuses, siis su löögitevad 2% rohkem haiget ja kui su partneril on sama perk, siis kokku 6% mingi siuke teema. Et see on nagu siuke tore boonus, aga samas sa ei ole otseselt kohustatud seda tegema. Kui veab, siis peksate nii sama need vastased laiali. Mm. Ja nii ongi, jah. Et märkisin ka just täna mängides, et üllataval kombel on hästi palju sellised lugusid, kus inimesed räägivad, et muidu ei lähe hästi, aga siin mängus suhteliselt tihti võidan. Et ei tea. Aga see tuleneb, ma arvan, sellest, et see on lihtsalt uus mäng ja kõik on selle salvad. Jah, see on täielik, täiesti hea variant. Ja iga tähes ma arvan, et kui seda võrrelda nüüd Super Smash Brothers Ultimateiga, siis Smash Brothers on tunduvalt kvaliteetsem. See Smash Brothers näeb ilusam välja. Ta on seal on nagu need kõik asjad on detailsemad, aga samas see ei ole selline mäng, kus kõik kokku sulandub, vaid sa saad alati aru, kus sa oled ja mida sa teed. Multiversus puhul tihti lugu nii ei ole. Ma ei ole muidugi nagu sätinud ka, et ma saaks need UI protsendid sinna kuskil alla panna, et see on veel tegemisel. Aga defaultis, kui defaulti võrrelda, siis on Smash ikka pea jagu üle. Mis siis, et multiversusel on selline koherentne stiil ja nad panevad vastased, panevad punaseks ja sinu kollaseks ja su partneri siniseks, et sa saaksid aru. Ja ikkagi nagu sellest ei piisa. Aga kuna see on beta, siis siin
võib veel asju liikuda paremuse poole ja siin on piisavalt potentsiaali, et sellest saada hästi lahe mäng. Nii et ma arvan, et sellest saab veel rääkida siin saates küll veel. Selles suhtes on ju tegelikult äge, et vaata ikkagi väga paljud ju Nintendo Switchi või Nintendo konsooli üldse ei plaani osta, et siis neil on nii-öelda alternatiivmäng on olemas. Jah, seda küll. Et sa saad selle liigilähedase kogemuse kätte. Et, ja halb ta kindlasti ei ole, et kuna ta on tasuta nii või naa, siis, siis soovitan proovida küll. Mul on nüüd multiversuse tegelased on südame lähedasemad kui Smashi omad nigunii, nii et... Jah, eks sealt tuleb ka muidugi teatud kallutatus ühele või teisele poole. Mm, kindlasti. Aga need olid minu mängud. Jah. Allan! Jah, Sten, ma kuulen sind. Ei, vastupidi, vastupidi. Sa tahad mind kuulda. Jah, ma tahan su häält kuulda. Jah. No selge, ühesõnaga jätkan Xenoblade 3 mängimist või Xenoblade Chronicles 3 mängimist. Mm-hmm. Et kui vist eelmisel nädalal oli äkki mingi 7 tundi all, siis nüüd on see arv juba jõudnud 28 tunnini. Ja ütleme niimoodi, et see mäng on jätkuvalt selline, et ta nagu läheb kogu aeg ainult paremaks. Et see on minu jaoks on nagu Jaapani rollikate puhul see hästi müstiline, et sa pead alati kuskil seda 10 tunni lävendi ületama selleks, et mäng hakkaks paremaks minema. Aga noh, ütleme niimoodi, et Tarmoga täna arutasin ka Xenoblade'i teemal, et seal on siuke üks aga on selle mänguga, et väga hea mäng on. Aga kohati on siuke tunne, et kuna see on nii masendava looga, et siis see nagu nautimishetki on seal võibolla vähem, et siukest nagu naljakaid kohti on seal ka siuke, et väga, väga mingi mõni üksik, et kus on siuke ha, aga ülend on ikka siuke väga depressiivne. Pisarakiskuja? Päris pisarakiskuja ta ei ole, aga ta lihtsalt ongi siuke nii sünge. Sul nagu vahepeal on küll, et nagu mängid ja siis lihtsalt mõtledki, et fuck, nagu seal on kõik nii perses. Okay. Aga jah, ei, selles suhtes, et tegelikult tasub kindlasti ette võtta, kellel nagu vähegi mõttes seda mängid on, et ta on äge, ta on vist isegi natuke lühem, kui oli teine osa ja jah, selles suhtes, et ma ise nüüd üritan enne Soulhackers 2 tulekut ja üritan ikkagi mängu läbi saada. Et, noh, ütlemegi niimoodi, et nädala vahet see oli reaalselt vahepeal siuke moment, kus ma unustasin peagu magama minna. Selle pärast, et ma ei nii mängu süvenenud. Et vist suutsingi äkki mingi peagu vist 8 tundi ütti mängida. Et siuke päris hirmuäratav tundide arv oli see, mis nagu laupäevase päevaga sinna alla läks. Kõlad nagu teismeline poiss. Mm-hmm. Miks? Et mul lihtsalt. Aega, et mul aega ja, oli. Aga see oli 8 tundi laupäeval aega mängida järjest. Mm-hmm. Kõlab nagu unelm. Mm-hmm. Kõlab, jah. No, pigem ongi see, et kui mingit otsest plaani nadal vahetsel ei ole, siis... Yeah. Kui kahetsusi pole, siis on ju täiesti tore. Ei, mina ei kahetse. Ma olen väga rahul, et nii palju sinna alla läks ja läheb veel paarkümmend tundi veel, et mäng läbi saada. Mm-hmm. Ei tea, millel ma sinna jõuan, aga loodetavasti kunagi. Noh, kui sa Fortnite ja seda multiversi edasi mängid, siis vist mitte kunagi. Tõenäoliselt mitte, jah. Mm-hmm. Nõus. See on problemaatiline. Oota, kas see multiverse või multiversus? Multiversus. Sest see on versus mäng. Multiversus, multiversum. Jah. Multiversus, see. Multiversus. Nii. Ja, ma hakkasin täna mõtlema, et kas sa nagu New Yorkis, kui sa oled, kas sa kirjutad siis New York, kirjutad nõrga keega või? Ei, New Yorkis. Kaaga ikka. Kaaga. Andri on Brainfart praegu. see on sätestatud nii keeleteadlastatud. Sest et Google eksib sama palju kui mina.
See sellepärast, et inimesed eksivad sellega. Mm-hmm. Okei. Okay. Et... Siis ma lasen bännerid ümber muuta. Igatahes, need olid mängud sel nädalal. Uuel nädalal võibolla mõnest räägime täpselt samamoodi edasi, võibolla räägime ka uutest asjadest, natuke loodetavasti räägime. Aga enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis youtube.com/level1e, sealt leiate sellise kena toreda nupukese nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustadega emojisid striimidel ja igal pool mujal, kus seda võimalik teha. Ja sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium ja Rallih 007. Aitäh teile! Aitäh! Ning aitäh Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loob ja vahel ka kommentaari kirjutab. Mõtleme, mis me võiks täna soovitada YouTube'is vanadest asjadest. Uusim asi on seal alati podcast. Vaadake eelmise podcaste. Issi, nii vaale kaua jõuab eelmise podcaste vaadata. Oota, kas teeme kiire, võtame meie selle kanali lahti ja vaatame. Juhuse valimil võtame mingi suvalise video, et ma hoidsin kohe. Allan leiab. Ma kohe leian. Allani soovitus. Allani... Raske on midagi otsida siit, kõik on ainult podcast. Kvaliteede tempel. Ei ole nii hullu ju, või on? Ei, seal on nii palju head kraami lihtsalt. Seal on nii palju head kraami, jah. Et ei oska valida. Vaadake Watch Dogs 3 videot. Watch Dogs Legionit või? Jah. Huvitav. Aga miks mitte? See on su soovitus või? Okei. All on tuntud Ubisofti armastaja. Jah. Jah, võt, nii see läheb. Level1.ee sealt kindlasti leiab ka midagi, ma päris täpselt ei tea hetkel mida. Aga kes tahab mänguvideoid näha, siis puhataja mängida kanalil on multiversuse video, kus me Raineriga mängime natukene mingi sinna. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad täna. Ei, homme, vabandust, homme 12. augustil ilmub Marvel Spider-Man Remastered PC peal. 15. augustil Fashion Police Squad PC peal, ainult hitid tulevad arutile. 16. augustil Roller Dome PC, PlayStation 4 ja 5, Way of the Hunter PC, PlayStation 5 ja Xbox Series konsoolid, ning Blossom Tales 2 The Minotaur Prince PC ja Switch, see oli kõik 16. augustil. 17. augustil jõuab meieni Robo Revenge Squad Xbox One ja Switch ning 18. augustil Thymesia PC, PlayStation 5, Xbox Series konsoolid, Mutropolis Switch, Curse to Golf PC, Xbox One, Xbox Series X, S ja Switch ning RPG Time, The Legend of Wright, PlayStation 4, Switch ja PC peale jõuab see vist varem, 13. augustil. I think. Curse to Golf tundus huvitav, see on kuskilt mu mailboxist läbi teinud, see oli mingi golfi teemaline roguelike või mis iganes, see oli naljakas. Anyhow. Uudised! Andri, räägi meile New Yorkist. Ma lihtsalt hakkasin teha, ma panin tegelikult täna juba need bännerid üles, nüüd ma tean, et ma pean need bännerid ära vahetama. Igal juhul saab nüüd lõpuks Red Bull Solo Q-le Eesti kvalifikatsioonidele hakata kirja panema, mis tähendab seda, et 28. augustil ja 4. septembril Faceiti keskkonnas toimuvad kvalifikatsioonid, 1-1 League of Legendsi formaat. 21. august me teeme sellise for fun turniiri, kus me tegelikult testime ka ise ennast ja saab lihtsalt tulla ja hullu panna. Ja siis 17. september mängutööl on suur finaal, kus siis selgub Eesti parim üksinda League of Legendsi mängija, kes siis viiakse 14-17. Oktober New Yorki. Never mind, New Yorkis on õppis. Sul vedas praegu. Yes, ei pea muutma bännerid. Mul oleks nagu Red Bull ja Spielnik olnud, kuna ma just tägisin nemad ka sinna stories ära ja sa hakkad nagu maha korrema. Mõtle, kui sa oleks Red Bulli valesti kirjutanud. Red Bull või?
Reed ampull. Reed pull. Reed ampull. Igal juhul League of Legendsi 1v1 formaat, mis siis eeldab harjumuspärast tiimipõhisele mängule täiesti teissugust lähenemist. Ja kõik kvalifikatsioonid toimuvad kolmes parim formaadis, mis siis tähendab seda, et sa võidad kas saades esimene veri, tappes ära esimene, et kõrvaldas esimese torni või siis võttes maha esimesena 100 gripperit, kes siis need on need väiksed need tüübid seal mängu sees. Ja niimoodi me siis selgitame välja neli parimat, kes siis mängu tööle suurele lavale pääseb. Miks ma juba soovitan neid ülekandeid kvalifikatsioonide puhul vaadata on asjaolu, et me järjest kindlamaks saab see, et tegemist saab olema Eesti esimese Unreal Engine 5 livestreamiga, kus me siis teeme otse ülekannet läbi Unreal Engine 5. Virtuaalsed keskkonnad asjad on väga lahedad, ray tracing on seal väga tuus, ehk siis kõik need peegeldused ja valgused ja kõik need asjad saab visuaalselt nauditav ülekanne olema. See kõik. Mis ma veel oskan öelda? Ma ei tea. Tulge mängu tööle. Jagada enda lemmiknippe võitmiseks. Ole parem kui see vastane, millega mina ei ole seni veel hakkama saa mitte üheski mängus. Aga me peaks level ühe tiimi ka tegema ja tiimi nimi oleks äpud. Jaa, aga see on üks. See, kui sa saad üksinda teha selle tiimi. Sa saad üksi äpu olla, ära meid kaasa sinna. Aga me saime mängutöö veebilehe ülesse mangutoo.ee ja tegelikult mängutöö.ee peaks ka nüüd minema. No ta vaatame kohal. Siis on. Jääkski. Ja siis ka kõikesime välja remixi võistluse, mis siis tähendab seda, et Kapten Fantastiline nelik ja ruutmeeter võiksid saada mul uue biidi taha ja saad sealt mängutöö veebilehelt laadid alla nii räppi kui ka audio tausta biidi ja saad oma nägemuse sellest teha ja võita Sennheiser, mis see klappide täpne mudel oli? Momentum 3 wireless. Ja väga head Sennheiser klapid, poes saad neid umbes 400 eurast omal osta. Ehk siis, et kõige parem remixija saab need klapid omale. Ilmselt sinna me tekitame mingisugused auhindu veel. Juba küsiti, et kes on see, kes selgitab selle parima remixi välja. Ja siis vastasid ekspertid. Ekspertid, jah. Võt siis. Aga liigume edasi, juba korra sai mainitud, aga nüüd käime selle uuesti teiskord üle. Marvel's Midnight Suns mäng, mis pidi ilmuma tänavu sügisel, nüüd tõenäoliselt seda seal ei tee, lükkate edasi teadmata ajaks fiskaalaasta lõppu ja fiskaalaasta 2022 saab läbi märtsis 2023. Ehk siis tõenäoliselt ilmub see uuel aastal kui et tänavu. Mis see ikka? Ma tea, see tundus tuus. Ei, ta tundub tuus, aga samas ongi see, et vaata, kui nad seal ikkagi ei saa veel nagu enda asjadega hakkama, et siis pigem lasta olla. Ja klassikaline, tahame lihvida veel seda ettekääne toodi. Mõtlen, et äkki ongi see pigem parem, kui nagu mängude tegemine võtab kauam aega. Siis jääb meil rohkem raha mängud ostmiseks alles. Ei, lihtsalt siis sa saad kvaliteetsema toote loodetavasti. Mitte see, et day one hakkad mäng on ütleme, et 80 giga ja siis saad day one patchi ka veel 80 giga otsa. Kusjuures ma olin nädalavahetusel sünnipäeval ja seal tekis arutelu selle üle, et meie veel mäletame seda aega, kus mängud olid valmis tooted ja sa võtsid konsooli ja panid sinna mängu sisse ja sa said kohe mängima hakata, et see on nagu meie jaoks juba nagu nostalgiline kogemus on. See ei tähenda, et nad olid valmis tooted. No, neid ei olnud võimalik parandada enam, selles mõttes. Andri, selles suhtes, et osade mängude puhul reaalselt parandati, eks siis oligi see, et
ma toon hetkel lihtsalt Gran Turismo puhul näite, ma ei tea, kas päriselt seda oli, aga ühesõnaga Gran Turismo, ütleme, sa ostad selle Gran Turismo mängu, ta on võibolla katkine ja siis paari aasta pärast sa saad parandatud versiooni osta plaadi peal uuesti, et sest no, põhimõtteliselt oligi see, et sa ostsid sama mängu lihtsalt uuesti. Okei. Okay. Et see, jah, see selles suhtes osade mängudega tehti niimoodi. Aga et noh, tervikuna ikkagist mängutööstus on nii palju muutunud, et see on nagu, käib asja juurde ja kuni kuni asjade või asjade internet või internet asjade internet on nagu nii kaugel jõudnud, et sul on nagu mingi suva lambi piirin ka istub põrgus kogu aeg. Mm-hmm. Eks siis, et see, et sa nagu jooksult asju täiendad, see on noh. Mm-hmm. Kuule isegi mul see tavaline ventilaator on juba selline, et ühendab netti ja siis saad telefoni teel seda juhtida, et millest me räägime. Mul minu mõelest pesumasin tahab ka interneti saada. Ja, see tuletab meelde, et ma peaks enda ventilatsioonisüsteemi telefoniga ära ühendama. Mm-hmm. See on sealt kontrollitud. Ma ei saa niisama ka oma ventilatsioonisüsteemi kontrollida, see kogu uugab noh. Ja on ehitaja poolt määrus, kinni ei tohi seda kunagi panna. Okei. Okay. Mm. Mul ei ole üldse ventilatsioonisüsteemi. Sul on aken vähemalt. Sul ei ole siis või? See kõlas täpselt, aga Andri elaks lihtsalt neila seina vahel. Kõeti pime ruum. Ja panglas ei tohi ventilatsioonisüsteemi kinni panna. Mul öeldi, et ei tohi kinni panna. Oi, juhutas. Jah. Oh. Rääkides vanglast, siis me oleme kõik igaveses vangistuses, peame mängivama Call of Duty seeria mänge. Igal aastal tuleb meid aina juurde, et tänavu ilmub Modern Warfare 2 ja 28. oktoobril ta ilmub. Enne seda on aga võimalik beetat mängida, PlayStationi peal saab seda rohkem mängida ja varem mängida. Early Access beta, ehk siis neile, kes on juba eeltellimused teinud ja värgid, saavad seda mängida 16. 17. septembril ja siis on veel avatud beta, kolm tükki on siin lause kirjas 18-20, 22-23 ja 24-26 september ja siis Xboxi ja PC peal peab leppima selliste kuupäevadega on Early Access on 22-23 ja Open Beta on 24-26, ehk siis Early Access ajal saab mängida vist juba PlayStationi inimestega koos või vähemalt Open Beta ajal, ma ei mäleta kunas oli. Kunagi seal lõppupool on ka siis ristvõrgus mängimine, aga jah, PlayStationi peal saab vähemalt veel kuniks Call of Duty nende oma on. Kas ta tuleb PlayStation 4 peal, aga see Call of Duty jah? Jaa, tuleb küll. PlayStation 4, PlayStation 5. Ja seal on siis põhimõtteliselt kõikide platformide vahel see ristvõrk mängimine. Crossplay will be active during the second weekend, meaning PlayStation, Xbox and PC players will be able to play each other regardless of which platform they're using. Sest et näiteks FIFA peal see crossplay, mille nad õikasid välja, et 80% sisus saab kohe alustada, kui mäng ilmub, saab mängida. Mm-hmm. Crossplay, see seal oli niimoodi, et koos saavad mängida PlayStation 5, Xbox Series X ja PC. Ja siis PlayStation 4 ja mis siis eelmine Xbox meil nüüd oli? One siis saavad oma vahel koos mängida. No, no see on, jah. Yeah. See on okei. Okay. Lased teevad nii. Jah. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Ja lihtsalt arvestas seda, et FIFA on tavaliselt siuke pühapäevamängurit oma, kes ei ole veel PlayStation 5 käppa peale saanud, siis nad nagu jah, noh, jah, no seda. Jah. Ja üks naljakas asi, mis Modern Warfare 2 ka kaasa tuleb, on Marina Bay Grand Prix nimekandev kaart ja see on F1 teemaline. Ma nägin seda klippi, see kusjuures klipp nägid uus välja. Jah, nägi küll. Et nagu suva see, et ma seda kunagi mängima ei hakka, klipp nägid uus välja. Täpselt sama. Oi, blin. Kas on artiklis see video, mis alla on pandud, seal on see näha? Oota, meil on ju saates mainitud seksioon ka, mis, mis üldse kasutustel ei ja võibolla peaks selle ära kusutama. Aga ma viskan selle Discordi igades.
paneme General Games siis on... kui te vaatate seda saadet YouTube'is, siis YouTube'i video description'i all on link meie Discordi kanalile, kus toimub igal ajal midagi põnevat. Nii, panen kahte kohta selle korraga. Siis paned Märt Koigi Discordi ka või? Paned Märt Koigi Discordi ka, jah. Eelmine asi saates mainitud all oli see Garfieldi koomiks, kus John jõub spermat. Tulge Discordi! huvitav kaart, eks näis. Ja rääkides Activisionist / Blizzardist, siis... teenivad suuri summasid, aga teenivad suuri summasid mobiilimängudega, kus meil siin täpsemalt oli. 2022. aasta teises kvartalis teenitud tuludest üle poole oli mobiilimängudest saadud. Kokku oli siuke 831 miljonit dollarit see. Kusjuures Diablo Immortal oli reklaam Instagramis, nagu mingi viimase paari nädala jooksul mitte ühegi teise mängu reklaam mulle pole Instagramis ostatud ainult selle oma ja nagu jõhkralt pommitab. Mind huvitab see, et palju, no ma eeldan, et see kaalukauss on väga raskelt mobiilimängu poole või mobiiliversiooni poole, aga palju PC peal teenitakse Immortaliga? Sest analüütikute arvates on see senimaani tõenäoliselt umbes 100 miljonit teeninud mäng. Ehk siis kui palju tuli PC pealt? 2000. 2000 eurot. Soit. Soit ja jõval küll. Ostad ühe seal teemanti sealt. Soitiga ühe teemanti. Ja. Konsoolid ja PC muidu jäid. Seal selle kogu arvust tunduvalt kesisema etteastega. No aga neil on ju Candy Crush. Jah, konsoolimängudel 376 miljonit arvutil, 331 miljonit tulu, aga jah, Kingi mängud on siuke suur teeni ja Candy Crush Saga ja Farm Heroes, pole õrnega, mis on, aga kahe peale kokku umbes 684 miljonit dollarit sellest, 831. Kahe mängu peale? Jah. No jah, see ongi vaata see, et Candy Crushi mängivad pereemad, kes muidu ju vihkavad mänge ja siis nad lükkavad põhimõtteliselt kogu, et kas sa ostad omal antidepressante või sa lükkad raha sinna Candy Crushi alla. Piltide ja video järgi tundub, et põmst sama mäng, lihtsalt mingi farmi teema on seal, mingid maasikad ja kaalikad ja porgandid on kristalli tasemel. Pole ei kommid. Kommid tasemel, aga no muidu jälle, paned kokku neid. Ütleme niimoodi, et meis saavad varsti vanad peerud, kes nutavad taga häid aega, kus arvutimängurid ja konsoolimängud olid olulised ja tegelikult nagu lihtsalt turg teeb oma korrektuurid ära. Jah, võibolla jõuab kätte see aeg, mida kuulutati aastal Angry Bird, kui öeldi, et oi, mobiilimängud on see kõva tegi 2009-2010, et konsooli ja arvutimänge pole mõtet teha, aga no, senimaani ikka tehti. See on see Angry Birdi, see maania oli ikka kohutav. Soomesse ei osta ka Angry Birdsi teemalist kohvi ja šampooni ja igast asja. Kõike sa ei osta. Absoluutselt kõike. Isegi mina, kui enda esimese nutitelefoni sain, siis esimene asi, mis ma tegin, oli pain Angry Birdsi peale. Isegi mina, kui ma esimest korda pesema läksin, võtsin Angry Birdsi tushi keeli. Oi. Habema jäämis vahta. Jah. Ja sellest sajast saadik, kui enam poe Angry Birds ajamisvahtu ja müüda level 1 podcasti saate juhi teie aja oma habet. Ja võt, sellepärast me nii karvased olemegi. Mõtle veel see Angry Birdsi žileti terad ka või mingit sõike. Jah, sõike kurjade silmadega žileti tera. Veel veidreid asju siis Super Punch Out 28 aastat vana mäng Super Nintendo peal ilmus 94. aastal
üksikmängijale mõeldud, aga nüüd aastal 2022 leiti selline väike salajane kahele mängijale mõeldud mängulaad. Hmm. Hmm. Sealt sellest samast originaalkassetis siis, jah? Kuulduvasti, jah. Okei. Okay. Väga lahe. Mm-hmm. Et lihtsalt nagu koodis siis leiti see, või see on nagu kui ligi pääsetav. Ja see on nagu sisestad cheat code ja siis, siis saad nagu seda proovida. Aga see on nagu rohkem nagu selline dev versioon. Okei, okay, okei. Okay. Et see ei ole nagu päris päris juba fleshed out, mis on siis eesti keeles. Joh, ei tii. Valmistoode. Päris valmistoode ta ei ole, jah. Mm-hmm. Aga ikkagi siuke põnev värk. Mm-hmm. Cool. Cool. Kas ma leidsin veel midagi? Angry Birds Space Halloween Costume. Püha taevas. Ei, no see on Halloween Basket. Ullala. Neil oli ju mingi eraldi Halloweeni teemaline mäng ju ka. Jaa, neil oli, ei see oli, kas see oli Angry Birds Seasons lihtsalt, mis oligi... Ah, jah, jah. Oligi neil mingi... oli väga palju erinevaid Star Warsi eri oli RPG neile. Oli ju ka neil. Neil oli Angry Birds Rio, mis oli konkreetselt selle filmi spin-off. Uh-huh. Siis oli Space, siis nende sigadega oli veel eraldi mängu. Oota, nüüd ma isegi tahan teada, palju neid erinevaid mänge oli. Angry Birds 2 oli vist lõpuks. Angry Birds 2 on jah hetkel nii-öelda, kui sa paned Google Store, siis on esimene vaste. Aga mina mäletan seda mingit RPG-d, kui sa pealt vaates jooksid ringi. Pealt Angry Birds Blast on isegi olemas, Angry Birds Match 3, Angry Birds AR Isle of Pigs. Jesus Christ. Jumal tänatud, et Viki artiklis on kõik mängud ilusti nimekirjana välja toodud. On jah. Ja see on nii hästi tehtud. Aitäh, Wikipedia. Thank you. Transformerite oma oli ka. Rovio Classics Angry Birds. Transformerite oma? Joh, ei tii. Jesus fucking Christ. No Google Play Store'is on siuke asi. No jah. Need vist olid uudised. Tervitaks siin kohal Soomet ja nende väga edukat mängutööstust. Mm-hmm. Mm-hmm. Kas me saame? Nii. Ei, aga see on see täpselt see sama link. Kus kohas see seal oli kirjas siis? Mis sa otsid? Ta otsib ikka veel seda listi. Ma tahan kõik tervet listi, jah? No nii. Oota. On juba. Mul oli enne mingi teine artikkel. Angry Birds, Angry Birds Seasons, Angry Birds Rio, Angry Birds Friends, Angry Birds Space, Angry Birds Star Wars, Angry Birds Star Wars 2, Angry Birds Go, Angry Birds Epic, Angry Birds Transformers, Angry Birds Fight, Angry Birds 2, Angry Birds Action, Angry Birds Blast, Angry Birds Evolution, Angry Birds Match, Angry Birds Dream Blast, Angry Birds VR AR Isle of Pigs, The Angry Birds Movie 2 VR Under Pressure, Angry Birds Reloaded, Angry Birds Bird Island, Angry Birds Journey ja siis spin-offid Bad Piggies, seda mõtlesin Angry Birds Stella Angry Birds Pop Angry Birds Champions Angry Birds for Messenger Angry Birds Pop Blast ning Angry Birds Explode Jeesus Kristus ja siis upcoming on ka in development appi, Angry Birds Double Crossed Angry Birds Launch It Bad Piggies 2 Angry Birds Next, Angry Birds Crazy Golf, Angry Birds Trilogy. Kas Angry Birds Fight oli see RPG pealt vaates? Ootame, kohe lähme, aga see võis olla. Üks neist asjadest oli tõesti. Kus meil on roleplaying, Angry Birds Fight, Tile Matching Roleplaying. Okei, okay, siis vist. Angry Birds Epic äkki, turn-based combat. Yeah, Angry Birds Epic siis. Jesus Christ. Ja see ikka veel kestab. Angry Birds Journey oli tänavu jaanuaris. Mingi cancelled on näiteks... 21. mäng seerias. 21. Ja jumal. Aga mingi cancelled Angry Holy Birds fuck. On ka simulation visual novel horror. Oh my god. Aga ma ei saa aru, kas see on... Kas... Lihtsalt Angry Birds on siin kirjas. Angry Birds, jah. Aa.
Football ja... Angry Birds Football, Angry Birds Ace Fighter, Angry Birds Holiday, Angry Birds Islands, Angry Birds Dice, Angry Birds Island. Need on kõik need canceldatud. Angry Birds Tennis, Angry Birds Legends. Angry Birds Football võiks küll lahe olla, saad nende vihaste lindudega lihtsalt jalgpalli mängida. Et sa mitte nagu nemad ei mängi, vaid nemad ongi need pallid. Aga ma ei ole lõpetanud veel. Siin on ka promo mängud, eks siis mingi flashi teemalised reklaammängud põhimõtteliselt. Ma juba näen, et see list on nii pikk. Angry Birds Chrome, Angry Birds Google Plus, Angry Birds Free with Magic, Angry Birds Volcano, Angry Birds Breakfast, Angry Birds in the Hunt for the Golden Pistachio, Angry Birds Vuela Tasos, Angry Birds Cheetos, Angry Birds Lotus F1 Team, Angry Birds McDonald's, Angry Birds Coca-Cola, Angry Birds... Oota, kõra. McDonald's sulgudes China only. China, jah. Yeah, no, suva. Angry Birds Heiki. Mingi Heiki see promo ma olen. Heiki Kovalainen partnership. Kes ta on? Soome rallit või autosõite. Okay. F1 vist oli. 2007-2013 Renaults McLarenis Team Lotus. Caterham Lotus, Jeesus Kristus. Ja tema sai oma Angry Birds mängu, jah. Scoring a single victory. Ta on ühe võidu teinud ja tal oli oma Angry Birds mäng. Joh, Heidi, sul ei ole palju vaja, et Angry Birds ei endale meelitada. Angry Birds Telepizza, Angry Birds Fuji TV, Angry Birds in Ultra Book Adventure, Angry Birds Philadelphia Eagles, Angry Birds Starburst ja Angry Birds Radox. Oh, okei, aitab küll. Jesus. Aitäh, see oli meie Angry Birdsi nurgake. Kas me nüüd hakkame Angry Birdsi mängima? Jaa, hakkame kõik. Räägime järgmisel nädalal mängude seksioonis. Ma võiks ära jaotada need mängud oma vahele, siis et kes mida mängib. Põhimõtteliselt nagu ainult mängitud nurgas ongi, et sina võtad mängud 1-8. Kes mängib Angry Birds Heikit? Mina võin Angry Birds Heiki enda peale võtta. Mõtle, kui sul on, et sa oled nii suur fan, et sul on absoluutselt kõik Angry Birdsid olemas. Sul on kõik merchandise olemas. Angry Birds ja voodipesu. Sauna, lina, dusikeel, deodorant, hamba, pasta, hambaari, whatever, kondoomid. See, kes enne ütles, et põhimõtteliselt iga voodipesu võiks välja kanda, aga see Angry Birdsi kondoomid ka välja kannaks. Milliseid mänguteemalisi kondoome välja kohe kindlasti ei kannaks? Angry Birds tundub nagu olevat seal kuskil tipu lähedal. Seal Sonic, gotta run fast. Gotta do it fast. Gotta come fast. Mõtles, paned Angry Birdsi teemalise kondoomi otsa ja see põissa paned oma otsa. Kollane tala mingi kurjade silmedega. Või see põrsas. Või põrsas, jah. Video game themed condoms. Palun ära vaata seda. Ilmselt on mingi Minecrafti omad ka olemas, mingi kandilised. Kandilised? Oh, kaheks ei ole siin midagi head. Halo 2 oma oli kunagi. Jah, see oli ametlik. Keegi on teinud siin Gameboy teemalisi fanprojekt põhimõtteliselt. Aga mingit midagi head siin väga ei ole, jah. Näe, kurb. No jah. Aga siis ongi ülesanne kuulajale, vaatajale jätta pakkumine kommentaaridesse. Millised videomängud... Milline bränd ei ole sobilik kondoomide jaoks? Dark Souls. Dark Souls, jah. Vaba mikker. Nii, sul oli seal midagi. Ma pärin Chainsaw Mani traileri, see on anime. Räägib ühest teemanikütist, kelle suurim unistus on lihtsalt tisse katsuda. Okei. Mina hakkasin Disney Plusis vampiiritappe ja Buffyt vaatama. See kõlab nii hea. Seda uut või? Ei, see ikka meie lapsepõlve aegne. See originaal. Mingi uus on ju Netflixis, mida mu elukaasane vaatab, aga millegi pärast igakord ma näen teda ainult magamas sellel ajal. Cancel lihtsalt, see ei kõlba. Aga mina vaatasin Netflixis ära selle Farsori. Mis on see nende
imelike multikate tegijate uus asi. Imelike multikate? Kui sa kirjutad selle Farsor, siis see kõik need mingid... Kas te Sandmani olete vaadanud? Mida? Sandman. Ei ole. Ma kusjuures mõtlesin üks päev, et ma pole siia maani vaadanud seda Stranger Things lõpu. Ma olen täpselt see viimane osa, see kuredi kahe pluss tunnine osa vaatamata ja ma ei ole leidnud seda jõudu endast. Asi ei ole mitte jõus, vaid sul on lihtsalt see multiversus kogu aeg ees. Yeah. Aga mul ei ole ka midagi sellist... mille taustale seda panna eelmine kord, kui ma hakkasin vaatama seda, siis ma ehitasin mööblit. Need tüübid, kes tegid seal Paradise Speedi ja Prickleberry. Okei. Nende multika esimene hooaeg on väljas, et mulle väga hea meeldis. Tuusan. Farzar. Kuidas sa vaatad Stranger Thingsi niimoodi, et seda samal ajal teed midagi muud? Sest see on nii halb. Lihtsalt. Üli lihtsalt. Minu arust, jumala tore oli seda taustale panna. Miks sa vaatad seda? Sest ma ei viitsi niisama mööblit kokku panna. Ma seoses Stranger Thingsiga vaatasin täna mingit TikToki, kus avastati, et Metallica on tegelikult hästi palju mingit natsi ja mingit rasismi asja teinud ja siis oli siuke mingi väikese lapse analüüs selle kohta, kuidas 80-ndate rockarid olid peas soojad nagu. Nad olid kokaiini täis. No jah, seal tollel ajal ma arvan, et kehast käisid igasugused asjad läbi. No võt siis. Kas ka saate alguses mainit? Vaatasin küll, jah. See, kus ta magas või? Kus ta magas, jah. Mulle meeldis see, et tema üks laulmispoos. Ma tahtsin sellest screenshoti teha ja siis sellest nagu järgmise leveli Discordi võtta see üks on see, kus ta see tooliga niimoodi, mis meil seal see põhiline on, noin. Aga siis tal on see. No see laulmispoos, noh. Lihtsalt ta nagu... Ja kus ta nagu koogutab või? Aga ta nii rohkem kükkis ja siis see on nagu... Nagu siuke... Jeesus Kristus, seda ei saa kohe kindlasti kontekstist välja võtta. Jah, ei selles mõttes, et Norbertiga me nüüd suhtleme jälle, tervitaks Norbertit, kirjutab, tahab teha mängud ühel multiversuse turniiri. Oi jah. Ainult siis, kui ta mikrofoni kogu aeg samas poosis käes on. Terve selle turnamendi ajan ühes poosis. Jah, appikene. Jopp, Antoine. Minge vaadake ka Norberti muusikavideot. Mis ta see bändi nimi on? Tenant. Hästi raske on leida seda Spotifyst üles, aga minge, panen YouTube'i linki. Ma ei osandki arvata, et Norbert nii mehiseid hääli suudab teha. Milliniselt Norberti hääl oli? Ma lootsin videos mingit sünki leida, aga neil oli mingit täiesti lambi klippidesse kokku leigatud. Lambi video. Norbs tegi jah seda rõgisemi sealt. Okei, aga Spotify's? Nii. Ei, see lugu on Spotify's ka või? See on ma eeldan, et see on igal pool. Mina vaatsin YouTube'is seda sellepärast, et Spotify's, kui ma panen otsingusse selle, siis ma hui leian, sest seal on mingi 100 erinevat artisti sama nimega. Ja ma ei hakka neid läbi scrollima. Ma arvasin, et Spotify on ikka keeruline saada. Ei. Okei. Mida saada? Ühesõnaga, minge vaadake Norbsi muusika videot. Minge vaadake seda, kuidas mina mängin Raineriga multiversust ja siis jätke kommentaaridesse kondoomi kommentaare. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!